Tá áras tí seo bheit cawd bachínas níor bhadal am chuiche bheit trochtar ó háris an riachta le félis le déanach sá bhéitin chuirsí servein sásta. Teach luise chósaí seo leidhhaid a bheannaige chulaneachlach síms agus tanta scapa éiríon agus carna gáilíonas níorach farsíne siarráitean. Níl búrcach sa guige seabalachach na brúnach Feréintseach na sintir hilnálach Linseach na ninsin na éanaid dúiche nar bhíhan loglaach gotí fáric Fuistin is láwan bíon fóscailt is cawdan Cúngar mulin is áche Sgáhainte mórráin áiteach indáin is in méán na hán na báirlam. Tá iascan san nánan is tarí ar chránan Tá dile bra glas agus méra Silíní sární úlaí is boláistis measa fás ar bhór An chuachan ag láhairt ó hain gan nálaigh an smólach an chráiris an chéirseach An nélit I dantaigh na gairins na galantas an sionach is sánig na blazers. Báirt an a legan is cócarí freastal Mías an is gréide gághíre Dí cantars go bar líon dead a glár Le fuisce gus fian agus négus Na hankart an fostís na glyní na nace Díní uis le góld sláinte chéile Tá peischa brec agus tíslí gá gratha agus ceolta gá henim mar héada. Dínear gá réisin gálbús gá réiteach bín turcaí an puilead is céha an lúan sa lach agus cuireán na nace martó leithasach na méise. An partan san glamach an cruadan sa runnach an bradan san turberit gléista an langas an mangacha troscus sa balach san tartais ní hastín ón béista. Mráhahan daun le méin agus feus an siúd tan van acus féile Gá déha go corca gan cúnaigh gan stoppas gá siúla hart simple na héiran. Ó sínach mach tarseach ó luanas gan na laig na seasa sí riar lach déitge ó chuam malach cluní an pobl gur fada bheis tasa sa tréige. Bí an searach láran is banmh a cráinean an liliach maid in I géimrí asal is miúlaí go súla I bhásach uan agus cuire ag mélaí. I gúntas mar scríb na húdar síos ó arnúní chuir medregar I geardan na gúige le méin agus múna thug a béal na hán a chríomh leis.